MBFE, e bann manm de mo Dabor, Lapost, li la depi 253 an. E li bien inportan ki nou prezerv sa institision la e ki nou fer li grandi. Li form parti de listwar de nou pei. E nou ariv lor enn pwin azordi kot si nou pa fer seki bizin fer neseserman pou kapav grandi Lapost, rezilta pa pou bon. Alor, finansierman, Lapost, li pa dan enn bonn postir. E nou kone ki ena apepre 1200 anplwaye, ena apepre 119 biro de post. E tousala, li amenn inpe presion sur la performans finansier. Anplis, avek la revolision nimerik, ena boukou plis online purchases ki fer nou, amenn nou boukou de bann parsel, ena tre pe de email, tre pe de lanvlop, ki ve dir boukou plis email. Alor, ki arive, le model, le business model mem de Lapost, pou bizin mintnan revwar. Parski le reveni ki lontan ti pe gagne kan ti pe bouz lanvlop, nepli pe gagne. Pe gagn bann reveni, wi, atraver bouz bann parsel. Me ena osi plizier operater, pena selman Lapost ki pe bouz parsel. E nou pe bizin revwar enn tipe dan ki model nou pou kapav pran, sezir bann oportinite ki ena. Parski ena boukou, boukou de e-commerce ki li a linteryer di pei, ant bann zil e osi a linternasional. Alor, ki ve dir ki Lapost, li pe touzour kontigne zwe enn rol tre inportan, me selman nou pou bizin akseler sa review de nou business model la pou nou kapav profite de sa sanzman dan le business model. E si nou pa fer bann sanzman ki pe demande la, ena bann lezot operater ki mo finn mansione, ki pou grandi boukou pli vit e Lapost pou res piti, petet li pou retresi. E nou pa le Lapost retresi. Nou, nou le Lapost grandi. E nou le Lapost li vinn enn operater rezional an seki konsern mouvman de bann parsel. Parski Moris, li pe zwe le rol d'enn koridor ant Lazi e Lafrik. Lazi pe anvway boukou bann parsel, boukou bann Morisien ki pe fer lasa, pe fer li lor Lazi anlign. E sa pe pas atraver pou al an Afrik. Moris ena enn oportinite isi. E la ki nou finn fini osi sign le Africa Continental Free Trade Agreement, li donn nou ankor bann posibilite. Agreement ki nou fer ant Lind ek Moris konsernan le currency, sa osi donn nou plis oportinite. E nou ena posibilite osi, dan le pei, get lide de bann regional warehouses, pou ki nou bann klian ki pe servi bann servis de Lapost, zot gagn fasilite ki pli convenient. Parski zordi, tou dimoun bizi, Lapost li travay ant 8 er a 4 er. Me dan sa ler la, bann dimoun dan zot biro, zot. Me kouma nou pou fer a seki nou kapav donn zot zot parsel tre rapidman, dan enn fason ki convenient to them? Alor, se sa ki nou pe diskite dan sa workshop la, e nou pe gagn input avek bann diferan departman, e li bon nou fer resortir ki travay la inn koumanse an desam sa. Alor, ena bann anplwaye ki finn vinn ansam kom enn lekip, bann diferan operasion dan Lapost, e sakenn inn donn so input lor ki bann problem ena, ki bann solision posib ki ena. E nou finn konpile, la nou pou diskit lor sa rapor la dan sa de zour la, e nou pou sorti avek enn rapor ver mi a lafin fevriye, e nou pe gagn le sipor de UPU ladan, ki tre, tre inportan pou nou. Me nou pe osi demann bann input avek lapopilasion an zeneral ki servi nou bann servis. Alor, sur le website de La Poste, zot pou trouve ki ena enn demann de bann input konsernan bann eleman de stratezi pou Lapost. E la, nou demann lapopilasion, partaz zot lide avek nou, zot servi nou bann servis depi tou letan, zot enn de bann stakeholders le pli inportan pou nou. Alor, donn nou zot input lor kouma zot panse Lapost kapav evolie, e nou remersie zot davans pou sa bann input la. Bann staff azordi, hein, nou ena bann staff ki pe fer enn bon travay, hein, me le bon travay, li good enough. Me good enough is not good enough. Ok? Alor, kifer mo dir sa? Se parski nou pa pe resi extend nou bann er de travay pou kapav al ver bann dimoun. Ok? Alor, lakoz sa, ena plizier pei pe fer li, e kifer Moris pa kapav fer li, e se sa bann lide ki nou pou diskite isi. Bann freelancers, ve dir nou pou ena enn regional warehouse, Bann freelancers kapav vini, zot anrezistre zot, nou fer tou bann due diligence check ki bizin fer, e bannla kapav pran enn seri parsel, zot al livre sa, e zot gagn, so sak parsel, se enn reveni ki zot resevwar. Right? Se sa lide, me ankor enn fwa, se pa a mwa de deside sela, se lekip ki la ki pou deside, e sa li pou form parti, si zot dakor, de la stratezi, e finalman nou pou kapav inplimant li. Me sa se enn lide, nou ena plizier bann lide ankor koumsa ki nou pou diskite azordi e demin.